Ine ndine Frederick Billy Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Amalawi anzanga, nzika yopanda udindo ili ngati nyumba yopanda tsanamira. A citizen without responsibility is like a house without a pillar. Nyumba yopanda tsanamira imagwa. Tamvetsera kwambiri pamene anthu akukamba za misonkho imene yaperekedwa ngati boma kuti lizipeza chuma chake choyendesera dziko lino. Ambiri akuyitchula kuti punitive taxes, like kuti ikuchita punish kapena ikupweteka nzika za dziko la Malawi. Ine ndikuona kuti mwina Amalawi sitikufuna kutenga udindo mu dziko lathu. Sitimafuna kuti tikhale ngati pillar yoyimira, yoyimitsa dziko lathu kuti lisagwe. Pamene Dr Lazarus Chakwera amapanga zinthu zofuna kuti aziyenda limodzi ndi Amalawi, Amalawi omwewo anamuwukira ndi kumanena kuti zinthu sizikuyenda bwino, mpaka kumuchotsa pa mpando. Anthu afuna Professor Arthur Peter Mutharika kuti akhale pa mpando. Professor Arthur Peter Mutharika waona kuti kodi kuti ineyo ndikhale zija zonena kuti zinthu ziziyenda, anthu asadandaule, tipange bwanji? De atenga ma class amene amakhala oti apa low standard, kunena kuti kuyambira 150,000 imene munthu amalandira kupita kumusi, kuyambira ku 150 kupita pansi, amenewo asamapereke tax, koma kuyambira 150 kupita kumtunda azipereka tax. Kodi mwalingalira za anthu amene amakhala kuti akulandira mwina 1 million, akulandira 500,000, akulandira 200,000, akulandira 10 million salary, komanso amakhala zizonena kuti ali ndi ma benefits ena amene ali nawo? Chifukwa vuto limene timakhala nalo Amalawi ndilongoyang'ana kuti boma landichotsa pa salary yanga 80,000, boma landichotsa pa salary yanga 900,000, koma think of the benefits imene munthu amakhala nayo. Do you know kuti kuli anthu amene amapezeka kuti akupenga even ndi ma benefits amene amapeza akamagwira ntchito yawo? Now, kwa munthu amene ali wa low standard, boma lanena kuti amenewo asachotsedwe tax. Kenako amene ali ndi ana kumasukulu akhale zija zonena kuti asalipire ma development fund ndi tina ndi tina timene timayikidwa ku secondary school kapena ku primary school, in other ways free primary education. Ndalama zimene zimakhala kuti zikumuvutisa munthu pa salary yake kuti azipanga za mwana ku sukulu, zimene zijazo zachotsedwa. Tikuganizira kunena kuti zimenezi pachitika ubwino? Boma likunena kuti litenga 5 billion imene iyikidwe pa constituency pa chaka kuti izipanga ma development apa constituency. Do you know how much people will benefit from this money, 5 billion? Ma contractors akamapanga ma project, anthu akamalembedwa ntchito ndi kumakonza zitukuko za mudera, do you know how much the citizenry will benefit? Now, munthu pamene akulandira salary yake, kaya akupanga ma project amene ajawo, ka 200,000, ndekuti iye uja akuchosedwa ku tax, avutika. Tikamabwera ndikumadandaula, timangofuna kuti tizilimbana ndi boma all the time, tizilimbana ndi boma all the time. Dziko lino silingayende. Pali zambiri zimene zachitika zonena kuti zochotsa kuti boma likutengaponso responsibility. Pali anthu, ma directors m'bomamo, pali ma PS, pali maudindo acha unena kuti ena amwe angokhala ntchito yawo kungokhala zija zoti azingoona chuma chija, koma salary imene amalandira, magalimoto amene amayendera, zija zonena kuti ndi mboma momwemo, koma munthu kumasangalala. Anthu akumanga manyumba, even clerk weniweni mboma akupeza kuti akumanga manyumba, akukhala landlord, koma ndikulephera ndithu kuti azibwera ndikumanena kuti tilimbana ndi boma pofuna kuti achose, kuti they should reverse ma tax ena. Zodabwitsa kwambiri kuti poyambirira sitikufuna kutenga responsibility. 2020, nthawi imene timalimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti achoke mboma, gulu lochuluka lidabwera ndi kumenya miyala, "A Peter Mutharika achoke, achoke, zinthu sizikuyenda." Anthu anapezeka kuti alowerera nkhani yoti mwina sakuidziwa, poganizira kuti mwina amene abwera aja anthu adzawalandira ndi kukhala nawo, ndi kuyenda nawo, ndi kuchita nawo zimodzi. Kwapezeka kuti anthu aja alowa mboma, akupezeka kuti ayamba kuimenyanso Tonse Alliance left, right and center. Anthu amene amagwira ntchito limodzi ndi Tonse Alliance anayamba kuchokamo, kutulukamo, momoti abwere achilimike, apereke nzeru zawo, koma chimene akufuna, tikhale ndi udindo, atipatse udindo, atipatse udindo. Ngati sangatipatse kukhala minister, ngati sanandipatse kukhala kandi vice, second vice president, kaya sanandipatse kukhala, mwana wanga sanamusankhe kupita ku embassy, mwana wanga sanamusankhe kukhala minister, basi, ndatulukamo mu Tonse Alliance. Chimene chija ndi chimene chidagwetsa Tonse Alliance, osati kulephera kuyendesa upresident kwa Dr Lazarus Chakwera, ayi. Lero anthu abwera, amumenya Dr Lazarus Chakwera, munthu amene amachosa tina ndi tina tima taxes. Ndikufuna ndikufunseni inuyo Amalawi kunena kuti kodi Dr Lazarus Chakwera chimene chidamugwetsa ndi misonkho imene anayika pa zinthu? Ukapeza kuti ayi, Dr Lazarus Chakwera amalephera kuti akweze mafuta enieniwo, kumasowa mafuta, koma ndikumachita caution kuti sitingathe kukweza mafuta, kuyesesa kuti IMF iyi tiyimise kaye, tichite kaye suspend apapa sokambiranazi, chifukwa chonena kuti tikapanga izi ndikuti anthu andiukira. Munthu anabwera ndikubwera ndikuyankhula, "Amalawi, mundikhululukire pamene ineyo ndamavutika, mukhululuke." Amalawi analephera kukhululuka munthu wobwera ndikunena chilungamo, kubweretsa chilungamo patsogolo. Lero anthu amene timawayembekezera kuti amene akhoza kukonza chuma cha dziko lino, amene akhoza kuyendetsa bwino dziko, ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika wakhulupirira nduna yake, Dr Joseph Mwanamveka, ndi anthu ena amene akupanga za chumacho, ndi akubwera kuti Amalawi ifeyo kuti tikhale kuti chuma chathu chabwera muchimake, tikhale ndi ma measures awa, tikhale ndi misonkho iyi, momoti Amalawi tivomereze tsopano kuti titenge responsibility, tikhale ndi responsibility, tikhale ngati nyumba yoti ili ndi tsanamira. Tayamba tsopano kubwera kumenya boma lija, "Ayayi, atitsitsira salary." Koma what about ma benefits amene timawapeza? Because you can just talk of the salary, koma munthu pali out of many Malawians amene akusowa ntchito, iweyo wachita mwayi, akulemba ntchito, kenako ukubwera ukunena kuti, "Ayi, andisisira salary pondipanga msonkho." Iyayi, zambiri zikubwera zabwino zimene zichite cushion salary yako ija, chifukwa munthu iweyo ngati ukupita kukagwira ntchito pa constituency level, Kuti ukathandizire kaya pena pakamangidwe, kaya ndi sukulu, kaya ndi pakagulidwe zoyenerera pa sukulu, amene achite benefit ndi civil servant, amene achite benefit ndi munthu amene akugwira ntchito pamenepoyo. So in every department of the government ichita benefit in one way or the other. Just imagine, Mombera University ikumangidwa kumpoto. How do you look at it kuti anthu akumpoto achita benefit motani ndi budget imene iyikidwe kuti Mombera University imangidwe? Tikamayankhula chonchi, anthu amabwera ndikuyamba kutukwana ndi kumanyoza, mwina chifukwa choti safuna kumva chilungamo. Tikunena kuti 5 billion imene ngakhale ma MP ngati akukondwera mparliament, ngati angachite pass budget mofulumira, ndi chifukwa cha 5 billion per constituency. Azimayi azilandira 100 million per year per constituency kuti azilandira ma loan. Anyamata azilandira 100 million per year per constituency kuti azipangira mabizinesi. Nde kuli NEEF imene ikuyenera kuti ikonzedwe kuti anthu azilandiranso ngongole ndi kumapangira mabizinesi. Kodi potenga timisonkho pang'ono pang'ono kuzochitika zimenezi, wina akabwere ndi kunena kuti is punitive? Are we serious? We want kuti tizipita chitsogolo, kubwerera mbuyo. Akuti amene akoka ngolo nayang'ana mbuyo samakafika. Tikamachita compare kuti chifukwa choti la Dr Lazarus Chakwera amatipanga izi, ndi apita Mutharikanso atipange izi, mapeto ake tiawukira apita Mutharika pompano, tiawukira ndithu. Tiyeni akuluakulu, tione ma benefits amene anthu amboma amalandira. Ine ndikadakonda kunena kuti pakhale fiscal discipline ija takhala tikuyikamba ija, kuti wina aliyense nga pamene boma likutenga misonkho yathu kumatichotsa kuma salary, kuzogulagula, kuchina kulikonse, ndi kumatitengera imene ijayo, boma monso mukhale anthu amene akhale responsible ndi chuma chathu. You remember kumbuyoko kumapezeka kuja kuti galimoto imathira mafuta 500 liters kuchoka ku Lilongwe kumapita ku Thyolo, zimene zimadabwisa kunena kuti how can a car use 500 liters kuchoka ku Lilongwe kupita ku Thyolo? So tingofuna kuti pakhale fiscal discipline, kuti aliyense aonesese kuti atenge responsibility. Anzathu ku China ataona tsopano kuti asauka kwambiri, chimene anapanga ndi chani? Anangokonza pa zinthu ziwiri: kusiya kukhala aulesi, two, kusunga nthawi, kuonesesa kuti they are managing their time well, osati kungokhala pa social media koma nde kutukwana president, koma nde kunyoza president, koma nde this, basi ma demo and the like. Ananena kuti izi zitisaukisa mpaka kalekale. Anasintha zimenezo ndikunena kuti basi, tingokhala ndi tizisunga nthawi bwinobwino, tizigwira ntchito 24 hours, komanso tisakhale anthu aulesi, tikhale anthu olimbika. Pano tikukamba pano, China anthu aliyense ali pa project yonena kuti pofika chaka china kutsogoloko, dziko lonse lapansi lizakhale ndi china chake chopangidwa ndi ku China. Nyumba ina iliyonse pa dziko lapansi izakhale ndi china chake chopangidwa ku China. Kodi ifeyo timaganizirapo kuti izafikepo nthawi, chabwino, mu Africa mokha muno kumene tizakhale tili ndi china chake chopanga chimene chizangokhala kuti made in Malawi? China inafika paja poti kukambirana ndikunena kuti mdziko muno tizikhala ndi two cars per family, every household izikhala kuti isamapitirire magalimoto awiri. Was that not a punitive measure yona kuti munthu uli ndi chuma chako chambiri, uli ndi ufulu wako ofuna kuti uthe kukhala ndi magalimoto mmene ungakhalire, koma ndikubwera ndikunena kuti no, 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 let's have only two cars per family? Was not that a punitive measure? It was. Koma chifukwa choti anavomereza ndi kuchipanga chinthu chimenechi, China panopa ndi two cars per family. Koma go and see magalimoto amene amagwiritsa ntchito, pamene ifeyo in Malawi upezeka kuti munthu akugula magalimoto mwina 10, magali ali pa khomo. For what? Magalimoto onse aja mafuta akasowa, John, tenga galimoto BJ 700, pita kathire mafuta. Tenga MH 174, kathire mafuta. Akatenga magalimoto amene aja ndikuthirathira mafuta, ndikukasiya ku nyumba. Galimoto iziyenda ndi imodzi. Mafuta aja akugwira ntchito, sakugwira ntchito? Ndalama zimene zikugwira ntchito mudziko, sizikugwira ntchito? So mmene China imanena kuti tiyeni tionesese kuti every household, nyumba ina iliyonse izikhala ndi two kids per family, sizinali zovuta kodi? Zinali zowawa kunena kuti anthu mukufuna ana ndithu nyumba, koma ndikunena kuti nyumba ina iliyonse izingokhala ndi ana awiri basi, asapitirire pamenepo. Pamene in Malawi, kuti kungobwera ndikunena kuti akuluakulu, pofuna kuti tiseve chuma chathu, tiyeni tionesese kuti nyumba ina iliyonse izikhala ndi ana osapitirira atatu, tipanga mademo. Afuna zitipanga chani? Ufulu athu akutiphera. Koma tikuiwala kunena kuti kodi chuma chathu chikuyenda bwanji? So ine nthawi zambiri ndimakhala ngati kuti ndimayenda mosiyana ndi anthu ena, chifukwa anthu amafuna kutsata njira imene ili yabodza ndi amayilowa imeneyo. Njira imene ili yachilungamo anthu amafuna kusankha kuyithawa. Panopa tikadakhala ena, tikanakhala kuti kuyang'ana kuti okay, fine, tipwetekeke inde, tipereke ndithu misonkho imeneyi, ndiye tione kuti kodi chuma chathu anthu akuchiyendesa bwanji? Bomali chuma chathuchi akuchiyendesa bwanji? Nanga ma promises ma amene anapereka kuti achite ayenda bwanji? Kodi sukulu ija ikhaladi yaulere? Kodi MANEB ija tizikhaladi osakalipira? Kodi ngati ifeyo ana athu timapeza kuti mwina tikuwalipirira mayeso 20,000, 30,000, anthu lerolo ndalama imene ijayo ingati ikuchotsedwa, kodi kusalale kwathu kuja tikachotsakonso zinthu ngati zimenezi? Ndikuti ngati boma lapeza njira ina yopezera chuma kuti chizithandizira kumachita zinthu, tinafunika kuti ifeyo titenge responsibility. A citizen without responsibility is like a house without a pillar. Nzika yopanda udindo ili ngati nyumba yopanda tsanamira. Tatiyeni tione ngati kutakhala kuja kunena kuti ulimi wagwidwa bwino kwambiri, anthu apasidwa fertilizer, aliyense walandira wochepayo wama 10,000 eyo, anthu alandira, alima, aliyense ali ndi kachimanga pang'ono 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 pang'ono. Ministry of Agriculture yayang'ana nkhani ya mega farms, apeza chimanga chokwanira, chikugwiritsidwa ntchito bwinobwino. NFRA ikugwira ntchito bwinobwino, ADMARC ikugwira ntchito bwinobwino. Do you think kunena kuti ndalama imene ingamachosedwe ku ma salary athu, ifeyo ndikumakhala ndi kandalama kena kake kamene kajako, sitingakwanise kumachita zinthu mokwanira bwinobwino? Tiziko zotheka. Titakhala kuti dziko lino tili ndi ma forex okwana bwinobwino, anthu ndikumaoda katundu kunja bwinobwino ndikumabweresa dziko muno, muganiza kuti kuzakhalanso kudandaula kunena kuti bwanji tikupereka ichi? I think pali president wina wakunja, should be Museveni, should be amene uja anabwera ndikuyamika zidakwa dziko la kwawo kuti inuyo zidakwa mdziko muno ndi amene mukuyendesa dziko lino, chifukwa mukamamwa mowa, mukamaledzera, ndi amene mukupereka msonkho wokwanira amene mukuyendesa dziko. Ife tikuganiza kuti mwina tinafunika kuti siku lina tizamuve president wathu Professor Arthur Peter Mutharika akuyamika Amalawi kuti Amalawi, kupereka kwanu misonkho bwino, ndikuthokozani kuti ndi amene mukuyendesa dziko lino. Koma kuti tizingokhala all the time kumenya boma, kumenya boma, ndikuona ngati kuti sitichita bwino. Tiyeni tipereke nthawi, tipereke support ku budget imene yaperekedwa, ndiye tiyambenso pano kutsogolo kuno tizaone kuti kodi tita mutatha kutengatenga misonkho yathu, zitukuko zimene zachitika ndi ziti? Kodi zimene mwachita, zimene mudalonjeza kuti muzapanga ndi ziti? Ndi chifukwa chani tatha kupereka misonkho koma zinthu zija sizikuchitika? koma tikusowabe mafuta mdziko muno? Chifukwa chani tatha kupereka misonkho, koma tikusowabe fertilizer mdziko muno? Chifukwa chani tatha kupereka misonkho, koma tikusowabe shuga mdziko muno? Chifukwa chani tatha kupereka misonkho, koma tikusowabe simenti mdziko muno? Chifukwa chani tatha kupereka misonkho, koma tikusowabe zinthu zing'ono-zing'ono, mitengo ingokwera ya zinthu? Chifukwa chani? Tizapezeka zichizonena kuti nthawi imeneyo titha kuchita question the government. Koma tikangofikira kungona reverse, reverse, apezeka kuti achita reverse, akakhala pansi, dziko lino tizakhala tasowa zinthu. Kenako tayamba, alephera, bwanji misonkho ujeni, bwanji mafuta kulibe, bwanji.